Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze yom. Hnub no muaj ib tug ntxhais rov qab tuaj add kuv na, zoo li yog ntxhais qaum ntuj sub na tus no. Kuv coj nej nkag mus saib tus Facebook na, cov no yog cov ntxhais qaum ntuj, peb neeg ntiaj teb nrhiav tsis pom na cov no na. No yog nws daim duab profile na. Saib cov comment seb os. Comment no ces tib co muaj hnub nyoog ntau xwb na. Tib co kwv tij muaj hnub nyoog ntau xwb. Rov qab los mus saib dua tshiab os, saib nws hais cas na. 16 comment thiab. Kwv tij neej tsa Nplog kuj sau thiab hais tias, ho zoo nkauj kawg viv ncaus. Tib co muaj hnub nyoog ntau, lawv nyiam nyiam cov neeg zoo zoo nkauj li no nkaus xwb na. Nws ho tuaj add kuv, kuv tsis txais os, kuv tsis tau luag txais na tus no na. Tus no kuv tsis tau luag txais na vim tias lawv comment rau nws npaum li cas nws yeej tsis teb lawv ib tug na, xyov nws yog neeg Nplog neeg Nyab Laj neeg dab tsi na. Koj zoo nkauj tiag tiag li os, xav tau koj los ua kuv tus poj niam. Zoo nkauj npaum li no, leej twg tsis ntshaw no yom kwv tij yom. Koj zoo nkauj heev. Saib mus ntxiv os, nws cov profile no nyuam qhuav update tau 2 xuab moos xwb na. Update tau 2 xuab moos xwb ob daim duab na. Ob daim duab no update tau 2 xuab moos xwb na. Ces daim no yog update tau 28 lub 5 hlis ntuj lawm na. Daim duab no ces 28 5 hlis ntuj no xwb. Lawv comment tsis teb ib tug li na. Nws yeej tsis los teb lawv ib tug na. Tus no yog ntxhais qaum ntuj tsis txawj ntawv Hmoob pom los yog li cas. Daim no update 26 lub 5 hlis. Daim no kuj 26 thiab. Nws kuj tso public thiab tab sis mas nws yeej tsis teb leej twg ib comment no cov duab no na. Cov no nws yeej tsis teb ib tug na. Lub npe ne, xyov nws yuav ab nws li cas li kuv yeej tsis paub xyov no yog ntawv dab tsi li tias. Kuj muaj Hmoob sau ntawv rau nws thiab, kuj muaj Nplog sau ntawv rau nws thiab, neeg txawv teb chaws sau ntawv rau nws thiab. Ib daim duab no nws upload ob lwm na. Daim no ces nws upload tom 22 los, ces daim saum toj no nws rov qab los upload 22 dua thiab, upload dua ib lwm thiab, daim no upload puag tom 28 lawm thiab ne. Kuv saib yog tib daim xwb ne, nws muab upload dua tshiab xwb na. Lawv cov comment ces nws yeej tsis teb ib tug li os. Nws yeej tsis teb ib tug na. Kuv sau ntawv saib nws puas teb na. Kuv sau ntawv rau nws los nws yeej tsis teb lawm. Tus no ces ntshe yog nkauj dab ntau xwb, tsis yog nkauj qaum ntuj lawm tus no na. Rau qhov neeg ntiaj teb mas lawv paub ntawv lawm lawv yuav tsum teb lawm na, tab sis mas lawv kuj tsis teb thiab. Ho muab faj mus rau cov tij laug uas keej keej cem nyob rau sab Meskas teb lawv pab cem thiab na. Leej twg keej cem mus cas yeej meem cem na, tus nkauj dab los yog nkauj qaum ntuj no na. Nkauj dab nkauj qoom ntub no leej twg paub ces yeej meem cem lawm, cem tiag tiag lawm. Nws tib co kwv tij muaj hnub nyoog nkaus xwb na, tsis muaj ib tug tub hluas na cov no na. Tib co kwv tij muaj hnub nyoog xwb, neeg txawv teb chaws nkaus xwb cov no. Muaj Hmoob tus puav, kwv tij Hmoob Vaj, kwv tij Hmoob Tsab, kwv tij Hmoob Vaj, kwv tij Hmoob Lauj, kwv tij Hmoob Thoj, kwv tij Hmoob Faa, no yog xeem Faa, xeem Faj. Kwv tij Hmoob coob kawg na. Muaj cov kwv tij Hmoob Xyooj thiab. Kwv tij Hmoob ces kuv xav tias ntshe muaj ntau xeem heev li lawm, cov uas nkag rau aib no hnab ris hnab tsho. Qhib mus yim qhib mus ces yim ntau xwb yom. Kuv thaub qab xwb es coj peb los saib tus ntxhais no li no xwb na, peb sawv daws mam li ho sib ntsib dua rau lwm qhov video tshiab es faj lus mus rau cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws vam meej cov muaj hnub nyoog ntau es xav xav tau hluas nkauj zoo nkauj na na. Faj rau nej sawv daws ho tau paub xav thiab es ho soj, sib pab soj, sib pab cem rau thiab seb. Tus ntxhais no zoo nkauj dhau lawm es kuv cia li khib thiab lawm, tab sis mas kuv tsis nij na, cov ntxhais zoo nkauj zoo li ntxhais qaum ntuj los yog dab teb sau ntawv tsis paub teb yus li no na. Sawv daws nyob zoo na.